Laphinde futhi langena mbukelo khona ekhaya lilangene lishumi lekuthenga lona elikhuluma ko leli uDlamini umlangene mbukelo khona ekhaya ngibona khona ngisho ukuthi umlangene shumi lekuthenga mbukelo khona ekhaya ngiyanithanda kakhulu uNkulunkulu anibusise ngiyabingelela kuwe Mr Mashosho Mashosho amhlonga segama singilangene lokuthenga asho ngumuphi ke lo lapha kuGalatia nemazi nonke ukuthi ile Mashosho uNkulunkulu abusisa kakhulu Mr Mashosho akhanyisele ngokuthi awufisi bona umuntu ayaphansi babona baphambili ngiyakubona ezenzako nakwabanye abantu nami ngifisa ungiphamise elinye lamalanga mbona khona ekhaya ngihambe tona ngihamba noNkulunkulu konke ngihamba naye mbona khona ekhaya ngayiphiwa uNkulunkulu inamandla liyasebenza yawo mbona khona ekhaya ingakusiza ngikhona lapha eDeep Kloof esawathu nge5 mbona khona ekhaya ungakhohlwa ini iwasho zikabani zikaDlamini zikamlangene yini okhuluma ngakho mbona khona ekhaya ithemba mbona khona ekhaya iba nalo futhi ungalahli ungagive up as long usaphila usengakafi ungagive up noma sokulela ungakahle uvuka ungahle awuthola umsebenzi awuphumeleli udlala ngawo ngapha nangapha ithi mina neyakho imini iyeza mbulo khona ekhaya ungayibukeli phansi nawe la kukhona bokukhotha ngamachamba wena kwamanje sakusakhothanywa abanye nawe lapha ithuba liyeza ngisugive up ngila epititif emphana ngohlala mangidinga mbulo khona ekhaya ngiyatfolakala lapha ekhaya Swatini enhletsheni ngaphile khona khona umuze emakhaya kusekhaya kithi la epititif indawo yami mbulo khona ekhaya ngifulakala lapha emini ngifulakala office ngami ngikhona eDeep Kloof uphi esawethu ngemgcibelo nge5 ka February ungaphuthela ukuthinta ngesamsandla kukhona uzonyakaza kuwe khona bese kenzeka nangekukholelwa bese uyethemba umthembu umuntu obephambi kwakho bona ungamthembi eke kuze ulwele lutho umbukelo khona ekhaya ngithi kini nonke ngiyanithanda ukunibusise Yimbe sonza ngesithuna ngimthandaza uDlamini langene shumi lekuthenga kwala ile limbukelo khona ekhaya ngalahli ithemba ngiyakuthembisa uNkulunkulu wami oyengcwele umbukelo khona ekhaya Jona manje Nkosi amakhosi umbusise uNkulunkulu phakade umkhanyisele Jehova namanje simade wezulu ngiyamkhulisa khona kuze phakade haleluya kukhona ukudinga ukukhulekelwa khona udinga uthambe yohlola khona udinga uthambe ugezeke ugezwe ufuthwe uphahlelwe lunza umsamo lunza ikhala kini lunza impilo yakho relationship yakho izinto zihambe kahle kusiko kudinga umkhuleko ngiyakhuleka because ukukhuleka kumahala mbukelo khona ekhaya but ungangifowele ukuthi ngikhulekise nawufona no ngikhuleka mase sontweni noma ngihlile nje bangihlele nje kanje nesocela ungifonela ngitshaja imali because sokudla isikhathi sami uNkulunkulu wangipha ufuna ukubona ngiphakama lo msebenzi angiphawa abantu ufuna bakhokhe babhadale kwazi ukuthi nami ngibonakala ukuthi ngiyithenga iwasho ngiyathenga amadatha ngithenga isikhathi sami mbukelo khona ekhaya siphile emhlabeni akukho ngeke sibe nako masikufuna kulomnyaka lo 2022 owethu lokhu uhleli udlala uze ufa ungaphumelelanga asazi ngale ukuthi mhla sowufile ubusuphila kanjani zama ukuthi uphila kahle kusese manje inkosi ibusise mbukelo khona ekhaya sukuma msufelela imali ungavilaphi ungagcilazeke but ngakuthinta ngesamsandla khona uzonyakaza emzimbeni wakho kulunto zakho inkosi ibusise ngiyabonga